Oke, balik lagi sama gue Arya Nara. Kali ini Kort gampang ingin bahas lagu yang sempat kemarin hits banget ya, Akad dari Payung Teduh. Ya Kort gampang sekali lagi, bukan Kort asli, karena Kort gampang tuh Kort yang gue cari biar lo gampang maininnya. Oke. Jadi kalau ada yang protes bang, bukan Kort asli nih, emang bukan. Oh iya, sebelum gue mulai, jangan lupa klik subscribe dulu di bawah nih, biar nggak ketinggalan video-video yang lainnya. Oke, langsung aja. Di bagian pertama gue nyanyiin dulu ya. Betapa bahagianya hatiku saat ku duduk berdua denganmu, berjalan bersamamu, menarilah denganku. Kordnya gampang banget, cuma ada G, A minor, D, abis itu balik lagi ke G. Kita ulangi sekali lagi kordnya di sini. Betapa bahagianya hatiku saat ku duduk berdua denganmu, berjalan bersamamu, menarilah denganku. Gampang banget chord ya. Abis itu di song kedua kayak gini gue nyanyiin dulu. Namun bila hari ini adalah yang terakhir, tetap bahagia, selalu kusyukuri, begitulah adanya. Iya, chord kayak gitu. Dan ternyata chordnya sama, G, A minor, D, G. Ya, di sini chordnya kita ulangi sekali lagi. Namun bila hari ini adalah yang terakhir, namun ku tetap bahagia, selalu kusyukuri, begitulah adanya. Gampang banget kan ya, chordnya cuma 4 cuy. Abis itu kita masuk ke bagian bridge, gue nyanyiin dulu. Namun bila kau ingin sendiri, cepat-cepatlah sampaikan kepadaku, agar ku tak berharap buat kau bersedih. Ya, juga gampang ya. Jadi chordnya itu ada A minor, na na, habis itu B minor, habis itu ke E minor, ke E, habis itu ke A minor, terus C minor, D. Ya, chordnya ada di sini gue tulis. Kita ulangi pelan-pelan. Namun bila kau ingin sendiri, cepat-cepatlah sampaikan kepadaku, agar ku tak berharap dan buat kau bersedih. Ya, chordnya kayak gitu, gampang kan? Besok kita masuk ke bagian ref. Gua nyanyiin dulu ya. Bila nanti saatnya telah tiba, ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam terikan hujan, berlarian kesana kemari dan tertawa. Ya, di ref bagian 1 chordnya agak banyak nih. Ada G, G, B minor, D minor, E, A minor, C, D, B minor, E minor, A minor, D. Jadi kayak gitu. Kita ulangi pelan-pelan chordnya gue tulis di sini. Bila nanti saatnya telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam terik dan hujan, larian kesana kemari dan tertawa. Iya, kayak gitu. Habis itu masuk ke song kedua, ref kedua maksud gua. Gua nyanyiin dulu. Namun bila saat berpisah telah tiba, izinkan ku menjaga dirimu, berdua menikmati pelukan di ujung
kau temani diriku. Iya, di bagian kedua chordnya hampir sama, cuma beda di belakangnya kan. Kalau yang tadi ada E minor, kalau ini diganti E major gitu doang. Jadi kita chordnya ada G, B minor, D minor, E, A minor, C, D, B minor, E, A minor, D, G. Chordnya gue tulis di sini, kita ulangin pelan-pelan. Dapat. Namun bila saat berpisah telah tiba, izinkan ku menjaga dirimu, berdua menikmati pelukan di ujung waktu. Sudilah kau temani diriku. Ya, chordnya gampang banget dan lagunya tuh ya diulang-ulang lagi abis ini. Jadi lo latihan-latihannya sendiri. Bila video ini bantu, jangan lupa like dan subscribe. Bye.